Hrơi anai, hrơi năm, kơnăl 17, blan 5, thun 4 Paskha. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan mơyang ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yôhan 14, mơ̆ng 7 truh pơ 14. Tơdah gih thâo Kâo, gih thâo mơ̆n Ama Kâo. Mơ̆ng anai ƀing gih thâo Ñu hăng ƀuh laih Ñu. Philip laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa, anŭn djŏp yơh kơ gơmơi. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sui thun yŭn blan laih Kâo dŏ tŏm gih, samơ̆, ơ Philip, ih ƀu thâo krăn Kâo ôh hă? Hlơi ƀuh Kâo, ƀuh laih Ama. Hiư̆m ih laĭ: Pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa? Ih ƀu tui gưt ôh Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo hă? Tơm hiăp Kâo laĭ kơ gih, ƀu djơ̆ Kâo laĭ mơ̆ng Kâo pô ôh, samơ̆ Ama yơh, Pô dŏ amăng Kâo, Ama mă bruă Ñu. Đaŏ gưt bĕ kơ Kâo, Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo. Plă ƀu tui anŭn, đaŏ gưt bĕ yua kơ tơm bruă anŭn. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi đaŏ gưt kơ Kâo, tơm bruă Kâo ngă ñu amra ngă mơ̆n, hăng ñu amra ngă tơm bruă prŏng prin hloh kơ anŭn dơ̆ng. Yua kơ Kâo nao pơ Ama, hăng hơgĕt gih rơkâo amăng anăn Kâo, Kâo amra ngă brơi. Đah mơ̆ Ama dưi pơư ang kơ Ană. Laih anŭn tơdah gih đaŏ gưt, tơdah gih rơkâo hơgĕt hơgĕt hăng Kâo, amăng anăn Kâo, Kâo amra ngă brơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Bơni Khua Yang Adai, kơ ƀing kơ adơi amai adơi ayŏng, adơi amai adơi ayŏng. Hrơi anai hiăp Yôhan, tơlơi Yôhan čih, hiăp Ơi Adai Yêsu Khua kơ ƀing ta. Sĭt mơ̆n, mơ̆ng hlâo adih, ƀu hmâo pô hlơi ôh ƀuh arăng laĭ Ơi Adai, Ơi Adai. Yua anŭn mơ̆n hrup hăng ơi Philip anai. Lơ̆m Yêsu Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, Ñu pơthâo brơi laih, Ama, Ană hăng Jua Adai jing sa. Anŭn Ơi Adai, Ană hăng Jua Adai jing sa. Anŭn yơh Ñu laĭ jing Yêsu Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Ơi Adai trŭn ƀơi lŏn tơnah anai pơƀuh brơi. Yua anŭn yơh pơƀuh brơi thâo brơi kơ abih bang kơ ană mơnuih thâo, yua kơ Khua Yêsu Khua djă hiăp Ama Adai. Yua kơ ƀing rơwen thâo rơbat, kơmlô thâo pơhiăp, tơngil thâo hmư̆, djai hơdip glaĭ. Yua anŭn yơh Yêsu Khua Ñu pơƀuh brơi kơ ană mơnuih čang thâo djă hiăp Ñu. Pơtô brơi kơ abih bang ană mơnuih čang djă hiăp. Lơ̆m anŭn Thôma ñu laĭ mơ̆n. Anŭn Thôma ñu laĭ: Ơ Khua, pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa, djŏp yơh. Samơ̆ biă mă Yêsu Khua yơh, anŭn ñu laĭ kơ Thôma. Yua kơ Thôma ñu laĭ čang ƀuh Khua Yang Adai. Anŭn ñu laĭ kơ Thôma ƀu thâo gưt ôh. Samơ̆ ñu laĭ đaŏ gưt bĕ kơ Kâo. Yua kơ ñu Yêsu Khua Ñu jao laih, Ñu či amra či glaĭ kơ Ama Adai. Anŭn ñu laĭ rơkâo hơgĕt gih rơkâo hăng Kâo, mơ̆ng anăn Kâo, Kâo amra ngă brơi kơ gih. Anŭn yơh, ñu čang kơ ta thâo krăn. Sĭt mơ̆n pô juăt tui Yêsu Khua ñu jao brơi kơ Thôma, Philip, čang kơ hơdip, djă hiăp. Laih dơ̆ng ƀing ta tŏ tui ƀing ơi mơyang Philip, čang kơ ta tŏ tui mơ̆n. Tơdah ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, gưt ta rơkâo mơ̆ng anăn Ñu, tŭ tă ră anai Ñu amra ngă brơi mơ̆n, tơdah hmâo pran đaŏ gưt. Anŭn ñu bơni Ama Adai Yêsu Khua mơ̆n, hrup hăng rup ta anai lu tơlơi tơdu rơmăn ta ƀu đaŏ gưt ôh, hrup hăng ơi Philip anai. Tŭ kơƀah mlư mơ̆n, rơkâo Khua Yang Adai pap brơi. Bơni abih bang.